Gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Gabe tulang, gabe. Di helangku. Parjolo tu helangku ma jo hudokkon. Saotik, saotik do. Nian atibu hamu hutanda, alai apala saotik dohononku do. Jadi songon i ma hela. Molo borungkon, boi dohonon, adong ra 2 taon lobi hamu kan na mar-3 taon na. Jadi otik godang mungkin hamarsiantusan be hamu di angka sipat. Nah, jadi songon manambai saotik, ba molo boi hela, hu joloan on, molo adong di angka hahurangan ni borungkon, sabar ma ho manganju da. Olo amang. Pos rohangku. Hupasahat ma tu ho borungkon. Ingkon haholonganmu ma on borungkon. Sahat tu na saur matua hamu. Emma tutu tulang. Ingot hamu ma songon khotbah ni pastor nangkin na di bagas joro ni Tuhan i, na so jadi sirang anggo so sinirang ni hamatean. Emma tutu. Jadi sai asi ma roha ni Tuhan, sai dioloi Tuhan ma sude hatangiangta i. Amin. Asa boi hamu gabe keluarga na berbahagia, keluarga sitiruon, keluarga sipangihuton di angka hita jolma, tarlumobi di jolo ni Tuhanta i da, lae da. Tu borungku, boru hasian. Mulai olat ni on, ingkon marombak sipat ma ho da, unang be songon sipatmu na joloan i, artina nian ndang na adong pola pangalahoon na songon dia. Makana hudok nangkin, toho do, holan ho do borungku. Ndang na pola maraha mangangkat angka harga dirim jo ningku jo, memang kontan do, ndang pola iboto ho manja. Artina, holan tamat ho SMA, tor laho do ho mangaranto. Ndang pola artina, manja-manja bermalas-malas, daong. Alai songon i ma jo haroa rejekim, holan i dope artina dilehon Tuhan songon sekedar parkarejoanmu, ba sabar ma ho. Asi pos roham, ba sai ditambai Tuhan ma hu joloan on angka silas ni roha di ho. Jadi boru hasian, mulai olat ni on, ingkon tamba ma pingkiranmu, artina ba ingkon pingkirhononmu ma di na mamungka rumah tangga on ho, boha ma asa gabe rumah tangga na berbahagia hamu da, burju ho mambuat roha ni simatuam, matuam doli, simatuam boru, unang Holan hata i do na porlu. I do pe tulang. Iya. Baenong. Mangan ho, mangan na songon dia inong. Molo tung pe hamu mulak tu angka parkarejoanmuna, unang lupa ho manungkun angka kabar. Sehat do inong, sehat do among. Ndang songon na jolma ndang na ingkon alani sileleanon. Holan hata i pe alas roha ni angka natua-tua da. Jadi songon na didok ni angka tulang sijalo tingki marangkup i nangkin, molo adong angka adat-adat, lehon hamu waktumu, lehon hamu rohamu, angka aha ni Situmorang, Sarik-Sarikat, boi do dimasuki. Jadi songon i ma. Mamereng tingki, ba boi do manang andigan muse ditambahan angka nasehat. Jadi alani tingki marbabaenon ma. Boi ulaon hamu sude i. Dapot ma songon hata ni na matua na mandok: Tubuan laklak tubuan singkoru ma di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho hela dohot ho boru. Tubuan anak dohot boru ma ho hela. Dohot ho boru, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Ima tutu. Musik. Asa eme ni Sitamba Tua ma parligoman ni dengke na mokmok. Debata do silehon tua, saluhutna ma hita horas jala diparorot. Ima tutu. Asa pinantikhon hujur hu topi ni tapian, manang tu dia pe mangalangka helangku dohot borungku, asi antong roha ni Tuhan, sai tongtong ma dapotan parsaulian. Sahat solu sahat ma hu bontean ni Tigaras, hupasahat hami ulos hela on. Asi ma antong roha ni Tuhan, sahat ma hita saluhutna tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Ima tutu, Tulang. Pande nami, pasahaton nami ma ulos hela on, baen damang ma musikna na hombar tusi. Gabe, Tulang. Hupasahat ma tu ho, borungku, helangku, on ma baen holongmi tu boru hasianhon. Molo dung adong na hurang pambahenan ni borungkon, anju ma helangku hahurangan ni borungkon. Sada ma rohamuna tu dolok tu toruan, ingot janjimuna di jolo ni Tuhan. Tung na so jadi sirang, molo so sinirang ni hamatean. Di ari na uli on, ari parbagason on, ras dohot helangki siadopanmi. Sai diramoti Tuhan i hamu da borungku, anggiat ma hatop dililit andormu. Hupasahat ma tu ho, borungku, helangku, on ma baen holongmi tu boru hasianhon. Molo tung adong na hurang pambahenan ni borungkon, anju ma helangku hahurangan ni borungkon. Horas. Horas. Mandar hela nama, Tulang. Mandar hela. Adong pe mandar hela hubuat hami tu hamuna. Baboan ma on tu paradaton. Tangi, tangi, sai anggiat ma tutu unang iboan hamu on tu parjujian songon na nidok ni simatuamu. Anggiat monang-monang ate. Pos ma rohangku, sai sahat ma haburjuonmuna i helangku. Gabe ma, Tulang, sai tangihon hamu ma. Tong ma diramoti Tuhan hamu keluarga. Amin. Mulai olat ni sadari on sahat tu saleleng-lelengna. Amin. Sai hatop hamuna, ilili andormuna. Amin. Sahat ma tutu, Tulang. Borungkon ndang na manja on memang, cuma i dope pangantusanna alai. Ingkon burju ma ho helangku manganju-anju borungkon. Ho pe da boru, anju tong sipasaribu on. Dainang da, unang iboan ho be roham na sai olo mardandi borungku. Da, ho nian idokkon ho do naeng kuliah. Alai ndang adong hepeng nami da bainang pasikolahon ho. Jadi anggiat ma mulai sadari on dapotmu karejo na denggan. Nang songon i sipasaribu, sai hatop ma hamu ate, denggan karejomu mulai. Gabe ma, mauliate na. Nunga ma mandar hela. Iya. Boan ma tu paradaton. Olo. Ianggo mandar hela on, tung na so jadi boanonmu tu parjujian i. Terkecuali monang-monang, i do. Ala. Wede.